аинтеллигенциа, аҵарауаа, аҿар, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи амш азы имҩаԥысуа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵуеижьҭеи 90 шықәса ахыҵра иазку аиубилеи азгәаҭарахь. Ишыжәбо еиԥш, араҟа ицәыргақәҵоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ирылагӡаны ахҭысқәа, алитературатә ԥсҭазаара атәы зҳәо аҭоурых фотосахьақәа рцәыргақәҵа. Убри анаҩсан ижәбоит ашәҟәқәа рцәыргақәҵа. Амилаҭтә библиотека аҟнытә рхатә кәакь рымоуп, рхатә цәыргақәҵа ҳзеиҿыркааит, урҭгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Убри инаҷыданы, иахьа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵра иазкны иҭҳажьыз афотосахьақәа ральбом раԥхьаӡа акәны иӡыраагоуп. Избарц, изаҳарц зҭаху азин имоуп игарц, ҳамҭаны зегьы шәзыҳәан абас иахьа ҳагӡеит, аџьабаа зызбаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ари ашәҟәыҩҩцәа реидгыла знысхьоу амҩа зегьы аанарԥшуеит, ишыжәдыруа еиԥш, Дырмит Гәлиа инаиркны еиуеиԥшым абиԥарақәа, алитературатә ԥсҭазаара Аԥсны еиԥш Урыстәыла, егьырҭ ақалақьқәа рыҟны, егьырҭ ареспубликақәа рыҟны, адунеи аҿы, Асовет Еидгыла аныҟаз, амҽхак иҟаз ижәдыруоуп, убасҟан иахьакәзаалакгьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа алахәын. Убри зегьы абраҟа ианыԥшуеит. Егьирахь, араҟа даҽа хҭыс бзиакгьы ҳамоуп, зегьы шәшалахәу, ишыжәдыруа, аҳәынҭқарратә бызшәа, ахатәы бызшәа аӡыргараҿы, аларҵәараҿы, агәыбылра адыркраҿы, еиҳарак, ҳәарада, аҿар, ҳара иарӷьажәҩаны иҳамоуп ҳарҵаҩцәа. Ари даараӡа акраҵанакуа ҳәа сгәы иаанагоит, дареи ҳареи ҳҽеимаданы иаԥсоу абиԥара реиҵааӡараҿы ҳахьеицхыраауа, даргьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Избанзар, ҳазҿу аус акоуп, ҳаигәныҩуеит, ҳаимадоуп, асеминарқәа роума, акружокқәа роума, Аҟәа мацара, ақалақь аусбарҭа абзоурала ҳанрыдҵаала мап ҳцәырымкӡеит. Иахьа зын фышколқәа рҿы аԥсуа литература кружокқәа аартуп. Убас еиԥш араионқәа рахьгьы аусура ҳаҿуп, уаҟагьы иахьаартым ыҟазар аартра ҳрыцхраауа, абас еиԥш ала ҳусура еимадоуп. Иахьа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаԥнаҵаз алитература аӡыргараҿы, аларҵәараҿы аџьабаа збо акультуратә хәышҭаарақәа арҵаҩцәа адипломқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранаҳшьоит. Ижәдыруазар сҭахуп абра акзаҵәык, адипломқәа ранаҳшьоит алитературатә хәышҭаарақәа. Аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаҳшьоит арҵаҩцәа алитература аӡыргараҿы иҳавагылоу, аус зцаауа. Урҭ рацәаҩуп, хымԥада, аха ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Ушьҭа ҳаиасып адипломқәа ранашьарахь. Ажәа лымоуп апоет Гәында Сақаниаԥҳа. Абзиара шәықәзааит. Иахьа ҳныҳәа ду иалахәу иаҳҭааз ҳасасцәа, ҳАԥсны жәлар, ари амш ҳара ҳзыҳәан аԥсуа сахьажәа аиубилеи, аԥсуа сахьажәа адунеи иақәлахаат. Шәышықәса ахыҵрагь ҳагым, аха ҳара шәышықәса ракәӡам иаҳхыҵуа, ҳара зқьышықәса зхыҵуа милаҭ, зқьышықәсқәа ирылсыз ҳлитература Анцәа иҳәааит, зқьышықәса ахыҵра абас аиубилеи ҳажәлар иазгәарҭо Аԥсны аԥсуа сахьажәа наӡаӡа иқәыҩлааит. Иахьа аныҳәа иҳамоу даҽа ныҳәакгьы ацуп. Иахьа адипломқәа ранаҳшьоит аԥсуа ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа литератураҿы иалкаахаз, аԥсуа литература ахәышҭаара зыхҵо адипломқәа. Гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит ари аныҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, афилологиатә факультет, аԥсуа литература акафедра. Баграт Шьынқәба имемориалтә ҩны амузеи. Так. Ҷыҷыкәа Архиба ихьӡ зху Беслахәтәи абжьаратәи ашкол. Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратәи ашкол. Ҳазараҭ Чамагәуа ихьӡ зху Гагратәи актәи абжьаратәи аԥсуа школ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Владимир Платон-иԥа Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа центр аиҳабы, аԥсуа литература акафедра арҵаҩы аиҳабы Анқәаб Ахра Владимир-иԥа. Апоет, ажурналист, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет арҵаҩы еиҳабы Алхас Анатоли-иԥа Чхамалиа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратәи ашкол аиҳабы Делба Нона Борис-иԥҳа. Иара убас ашкол арҵаҩцәа Адлеиба Людмила Иродион-иԥҳа, Џьапуа Амра Сурам-иԥҳа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Џьопуа Мадона Шьалодиа-иԥҳа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол арҵаҩы Ҳашыг Гәында Леонид-иԥҳа. Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Шәқьериа Маиа Бонда-иԥҳа. Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Чагәаа Асҭанда Мираб-иԥҳа. Аҟәатәи аабатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Арџьениа Манана Чынчор-иԥҳа. Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат арҵаҩы Бебиа Татули Иури-иԥҳа. Очамчыра араион аҵараҟәша азанааҭдырҩы хада Кирҭаӡе Светлана Сарпион-иԥҳа. Очамчыра араион Ҷыҷыкәа Џьынуа ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратәи ашкол аиҳабы Џьопуа Марина Владимир-иԥҳа. Очамчыратәи араион Андреи Ҷоҷуа ихьӡ зху Аӡҩыбжьатәи абжьаратәи ашкол аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Меладзе Лиа Виктор-иԥҳа. Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Ҳашба Гәыранда Владимир-иԥҳа. Гәылрыԥшь араион Дырмит Гәлиа ихьӡ зху абжьаратәи ашкол арҵаҩы Шьынқәба Мактина Зураб-иԥҳа. Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратәи ашкол аиҳабы Ԥиԥиа Алла Сергеи-иԥҳа. Гәдоуҭатәи актәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Џьыкырба Мариа Виссарион-иԥҳа. Гагра араион аҵараҟәша аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Сиҷнаа Мактина Иасон-иԥҳа. Гагра араион Багаҭлиа ихьӡ зху Ҵандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратәи ашкол аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Ԥлиа Светлана Валикәа-иԥҳа. Абас ала, иахьа аҳамҭа хәыҷқәа иаҳшаз агәра ганы сыҟоуп, ари ушьҭантәи ҳлитература иаҵагылоу абиԥара ҿыц зааӡо ҳарҵаҩцәа, уаҵәтәи ҳаҵагыларан иҟоу аҿар ҳара иҟаҳҵаз аиҳа еихаҳан иҟазҵо агәыӷра ду ҳамоуп, ҳаԥсуа литература хәышҭаара ахаан имкьаҭарц ишаҵагылоу иаҳагьы еиӷьу, иаҳагь ҳбызшәа ахьӡ ҭызго аҿар. Ушьҭа гәык-ԥсыкала ажәа исҭар сҭахуп апоет, ажурнал «Алашара» аредактор, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Анатоли Лагәлаа. Бзиара шәымазааит, ҳаԥсуа доуҳатә культура бзиа избо, ҳаԥсуа доуҳатә культура иазҿлымҳау зегьы, ҳаԥсуа шәҟәҩыра ахы инаркны аҵыхәанӡа ибзиаӡаны издыруа, зхы-зыԥсы ақәҵаны ҳаԥсуа литература иазааԥсахьоу ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, ҳҵарауаа. Иахьа абра, абри аныҳәа ду ахьазгәаҳҭо, иазгәаҳҭартә зегь раԥхьаӡа иргыланы иҟазҵаз Дырмит Гәлиа иоуп. Ус анакәха, иара изку жәеинраалак хымԥада иаԥхьатәуп. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан, аӡә иԥсы зегь раӡаны, уск иахҭниҵеит, агәра игон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Ажәа лысҭар сҭахуп иналукааша апоет Дмитри Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат Гәында Кәыҵниаԥҳа. 90 шықәса Уазхәыцыр, ауаҩы иқәра инаӡоит, убриаҟара ахыҵуеит ҳара ҳаиҿкаара, аха ҳара ҳлитература уи еиҳагьы еиҳауп ақәра, убас иара афольклоргьы зқьышықәсқәа ирықәлоуп. Ари ныҳәа дууп ҳара ҳзы, даҽа 10 шықәса рышьҭахь, 100 шықәса нахыҵуа ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа еиҵагыланы, абра ирацәаҩны ражәеинраалақәа ирыԥхьо убас Анцәа иҟаиҵааит. Акызаҵәык ишәасҳәарц сҭахуп, абра искуп даара џьаргьы иумоуа ашәҟәы, убригьы 90 шықәса ахыҵуеит, 1933 шықәса рзы иҭыҵыз шәҟәуп. Ҳара ҳаиҿкаара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иақәлоуп. Абри исымҳәар сгәы иауам, еицырдыруа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы ду Џьума Аҳәба, иара иԥсҭазаара далҵаанӡа, 80 шықәса нахыҵуаз ҳаидгылара иааганы исиҭеит абри ҵәахы, избанзар ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа реидгыла иақәлоуп, ҳа ҳлитература иақәлоуп ҳәа, ари Леуарса Кәыҵниа «Шьаризан» ахьӡуп, еицырдыруа апоема, насгьы ижәбоит ари изакәытә шрифту излаҩу. Ашәҟәқәа иумоуа, акы-ҩба ҳәа иаанханы иҟоу ашәҟәқәа роуп. Ари нас ҳара ҳмузеи аҿы, ашәҟәыҩҩцәа рмузеиаҿ, ашәҟәыҩҩцәа рмузеигьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳашнеи-шнеиуа, анапҩылақәа рмузеи, убра иаанҳажьып ҳәа сгәы иаанагоит. Жәеинраалак сышәзаԥхьар сҭахуп. Иахьеи уаҵәи рыбжьара аамҭа ԥыруеит, иахьеи уаҵәи рыбжьара сааҭгылан сӡырҩуеит, игоит асааҭ агәеисыбжь, ҿааихак змаӡам, иахьеи уаҵәи рыбжьара шаҟа бжьоу уԥхьаӡам. Иҟалоит уи аамҭа шәышықәса инаӡар, иҟалоит уи аамҭа минуҭқәак ирҭаӡар, игоит асааҭ агәеисыбжь, ҿааихак змаӡам, иахьеи уаҵәи ахьеисуа срыбжьыԥсаар сҭахӡам, аминуҭ ахыцқәа сыԥсҭазаара бжьахеит, сыԥсҭазаара уаҵәынӡа шьаҿала иԥхьаӡатәхеит, исыԥхьаӡеит, исзымԥхьаӡеит, исцәеилагеит сшьаҿа, уаҵәынӡа уаҳа сзымнаӡеит, сзаҩымсит иахьа. Иахьатәи амш даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, зны аԥсҭазаара иҟаз ҳара ҳзыҳәа илакәхазар? Издыруада, ҳашьхақәа ус ҳадгьыл рыхьчазар, шьханы рыԥсқәа ҳакәыршан, нас мышкы ихаҳәхазар, ҵыс-иҳәыҳә ирҳәарц азы рҭоурых нхазар, Нарҭаа ирыхьыз ҳмыхьырц азы ҳгәы ҳҽанҵаны ицазар? Аилшәшәара уашәшәыроуп, Сасрыҟәа ишьапы ашҵеиԥш, ҳауаҩра ҳмырԥсыроуп, аҵыхәтәантәи амцеиԥш, ҩаӡам кьаҭа ԥҽыхабжьы, издыруада дыдразар, уи еиԥш акы ҳмыхьырцаз Нарҭаа иаҳдырҳазар? Ҽыҭ-ҽыҭ ҳадгьыл ҳалаӡо ҳалагазар гәнаҳароуп, иахьа ҿымҭ иҳалаӡо уаҵә ҳаԥсыцқьа хҭнаҳҵароуп. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, урҭ ҳадгьыл ахьчараз наӡаӡа ихаҳәхазар?